Шӑнкӑртамри ҫӗнӗ микрорайонта ултӑ пине яхӑн ҫын пурӑнать. Ял ҫыннисем медицина пулӑшӑвӗ илме Патӑрьел районӗн тӗп больницине ҫӳреҫҫӗ. Ку, паллах, меллех мар. Раштав уйӑхӗнче Шӑнкӑртам салине тинех ырлӑх ҫитет. Кунта ҫӗнӗ тухтӑр амбулаторин строительстви вӗҫленет. Паянхи куна 90% ӗҫсем туса пӗтернӗ тесен те юрать. Тул енчи ӗҫсем пӗтернӗ, благоустройство тата ытти ӗҫсем те ӗнтӗ. Паян шалтан отделка ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кунта пӗтӗм условисем паянхи требованисене пӑхӑнса, ӑшӑ, пӗтӗм условисем пур, ҫутӑ, пӗтӗм кабинетсем, оборудовани, ҫӗнӗ оборудовани. Ҫавӑнпа та ку ӗнтӗ ҫакӑн пек паянхи медицина пулӑшӑвне ҫынсене тата ҫывӑхрах ҫитересси. Амбулаторире пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗ, педиатр, гинеколог йышӑнӗ. Унсӑр пуҫне кунта ирхи стационар, процедура, ЭКГпа вакцинаци пӳлӗмӗ те пулӗ. Мӗн пур ӗҫе тума 20 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кӑҫал Патӑрьел районӗнче пилӗк фельдшерпа акушер пункчӗ хута каймалла. Сывлӑх сыхлавӗн пӗрремӗш звенине ҫӗнетес программӑпа килӗшӳллӗн 2025 ҫул вӗҫне муниципалитетра тата ҫичӗ тухтӑр амбулаторийӗ уҫма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Иритков.